tusaidia kuwa na mafuta ya kutosha, sababu kila baada ya miezi miwili tunaweza kusheheni mafuta. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura kũtetea mũvango wa silikalĩ wa kũthooa mauta wa G2G. We hope for a better Kenya. We hope for a society where respect and honesty is upheld, where life is truly sacred. Ngwatanĩo ya mabishop ma kanisa wa Katoleki kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa ũvalũku walany'onĩ wa SHA na CBE. Wakatufukuza kwa ofisi, wakavujavuja madirisha. Tunataka kuuliza, kama tunafukuzwa kwa ofisi, mnatuambia aje? Na nduuthĩ kũkũsĩĩwa maovisinĩ ma kyama kya UDA Kitui kumanwa na ngusanĩsyo sya ũtongoi. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ, yu nĩ ũmanyĩthye na twĩambĩĩa na ĩkũlyo yitũ, tondũ twĩkaa kĩla mũthenya, na ũmũnthĩ nĩ ũkũlĩtye, nũkwĩtĩkĩlana na mabishop ma Katoleki kana ve na ũvalũku maũndũnĩ ma ũiiti, kĩsomo na ũtongoi va Kenya? Nũkwĩtĩkĩlana na mabishop ma kanisa wa Katoleki kana ve na ũvalũku maũndũnĩ ma ũiiti, kĩsomo na ũtongoi va Kenya? Tũma ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ĩkũlyo ĩsu twaũkũlya nũndũ kwĩ ũmũnthĩ mabishop aa ma kanisa wa Katoleki ungu wa mwavuli wa KCCB nĩmawetie kana nĩmatũla mũtĩ silikalĩ nũndũ wa ũvalũku nthĩnĩ wa sekta isu na ũtavya ũiiti, kĩsomo na ũtongoi va nthĩ yitũ ya Kenya. Maũtũmani maku nĩngwĩthĩwa ndisoma. Tũendee, twambĩĩe vilingi witũ wa maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũmũnthĩ nĩwatongoesya nguthu ya mawokili kotinĩ wa Milimani mũsyĩnĩ wa Ilovi kũleana na mũvango wa silikalĩ wa kũthoosya imwe sya ianda kana shares sya kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom. Vala aineenea kotinĩ ũũ, Kalonzo wathingĩlĩĩla kana kũthoosya ianda ii vate ũkonya ene nthĩ nĩ ũte na mĩao na katiba. Kalonzo ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ mbunge kwa kũvĩtũkĩthya kũthoow'a kwa ianda sya kambuni ũũ ĩtina wa mũvango ũũ kũũngamw'a nĩ koti. Hosea Kĩmanzi nũkũlivoti. Avikĩte kotinĩ ũũ wa Milimani e mwamba na mawakili angĩ, Kalonzo nĩwathingĩlĩĩla kana kũthoosw'a kwa ianda sya kambuni ũũ wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom nĩ ũte na mĩao ya katiba, kwa kwĩthĩwa mwene nthĩ atakonetw'e mũvangonĩ ũũ. I wish these very reputable international organizations will stand guided by the fact that this is a contestation about the shares of these shares. I personally, on behalf of the Kenyan people, because they can get a better deal, that's for sure. In business, you don't get what you negotiate, you don't get what you desire, you get what you negotiate. It's a negotiation issue. Matters of law, my lord, matters of law, matters of law. So to say, no, I'm just responding to what your able chairman of CBK said. Wait, General. Yes. That was an issue which was raised. It was raised by, yes, from the bar. Yeah, from the bar. And I have a right to respond. Yes. Because, my lord, it was expressly raised. So it must be contradicted. Because all this in an effort to make believe there is not an issue of an urgent national importance before your lordships. This is why we seek these conservatory orders. Yĩngĩ, Kalonzo nĩwatũla mũtĩ mbunge kwa kũvĩtũkĩthya mũvango ũũ ũte na mwamũlo wa koti wa kũũngamya mũvango ũũ, aiweta kana maĩtĩkĩla kũthoosw'a kwa ianda sya kambuni ũũ, aimyenda koti kũũngama katĩ. Nothing. We have shown, we have proved that Parliament acted in bad faith, which is one reason why, because they went against the ruling of Justice Mugambi. My friend Muganda wanted to know, show one thing that goes to show this need to issue conservatory orders. Because if we don't, your lordships, we will come here and be engaged in some academic exercise when everything will have happened. We are all Kenyans. We love our country. And believe you me, will prove, and I don't want to argue that point because it is in our main petition, the undervaluation of the Safaricom shares. We will not allow this, Your Lordships, just to go unnoticed. Therefore, I strongly urge that when you retire, to consider your ruling. Kalonzo nĩatianĩte na mũtongoi wa kyama kya DAP Eugene Wamalwa, wakili Ndegwa Njiru, na ũla waĩ ngavana wa kaũntĩ ya Ilovi Mike Sonko, katĩ wa mawakili angĩ, vala Sonko aineena aweta kana nĩmekũendeea kũtetea malĩ ya mwene nthĩ na kũvinga kũthoosw'a kwa ianda sya kambuni ũũ wa Safaricom. How did Parliament breach a court order by approving this particular sale which is in question at the moment? What is the meaning of status quo? Status quo means things should remain as they are. Things should be unchanged. Yeah, that is, it was a sub judice matter. It was not supposed to be discussed in Parliament. So we shall participate fully and we shall represent the interests of the common mwananchi, the mama mboga, and the thousands of Safaricom vendors who are going to be affected in this sale. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Twĩ o kauntinĩ ya Ilovi nĩ kana mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura nĩwatetea walany'o wa silikalĩ wa kũthooa mauta kwa nzĩa ya G2G. Ainengane livoti yake kwa nyũmba sya maũvoo, Mwaura nĩwaweta kana walany'o ũũ nũvetangĩte alũsani nthĩnĩ wa ũthoosya wa mauta, kĩndũ kĩla kĩnengae silikalĩ ũthei wa kũthooa mauta kuma nthĩ ingĩ vate kũvinyĩĩwa kĩthooa. Mwaura nĩwathingĩlĩla kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ta ĩkũĩkĩĩthya nĩyethukĩĩsya ene nthĩ, na nĩkyo kĩtumi President William Ruto ũtheeisye koti wa mauta kwa kĩlungu kya nyanya ĩũlũ wa iana. Mwaura ĩngĩ nĩwakũlya ateti maikalisye siasa maũndũnĩ ma ũteti, aiweta kana thĩna ũũ nĩwaũtetheanĩw'a nĩ andũ onthe ũte na mũũngamo wa ũteti. Mwaka Mweũ nũkũelesya. Ĩtetea walany'o wa G2G na ũla silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩitũmĩa kũthooa mauta kuma nthĩ ingĩ, mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura nĩwaweta kana walany'o ũũ nũseũvĩtye mathooa ma mauta ũndũ ũmwe na kũkita na maũndũ ma ũlũsani nthĩnĩ wa viasala ya mauta. Tulipochukua usukani kama serikali, kulikuwa kuna ukosefu wa mafuta, kulikuwa na subsidy ambayo ilikuwa inatumia zaidi ya shilingi bilioni 16 kila mwezi, zikiwa bilioni 8 zilikuwa zinatumika kwa mafuta, bilioni 4 kwa mahindi, unga na kadhalika. Na ikawa hatuwezi tukakimu gharama hiyo kwa sababu mahitaji yalikuwa ni mengi zaidi, na tukakuwa hatuwezi kujikimu kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo linatuhusu. Mpango huu umekuwa mzuri, hata watu wengi kutoka nchi zingine wamekuja Kenya ili kujua nini ambacho tunachokifanya. Kwa miaka 3, sarafu yetu ya Kenya imejidhibiti dhidi ya dola kwa shilingi 129 na 30 hapo. Mfumuko wa bei umeweza kupunguka kutoka asilimia 9.6 mpaka asilimia 2.7, sasa hivi ni asilimia 5.3. Hiyo ni kumaanisha kwamba bei ya bidhaa ya vitu imekuwa iko chini kwa sababu ya mambo kama haya. Aineena na andĩki ma maũvoo, Mwaura nĩwaweta kana silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩyĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ, na nokyo kĩtumi koti wa mauta wolilwe kuma kĩlungu kya 16 ĩũlũ wa yĩana mũvaka kĩlungu kya nyanya ĩũlũ wa yĩana. Bei imeongezeka kidogo, lakini ingelikuwa hata ni ingeongezeka zaidi kwa shilingi 100, kwa asilimia 70, ingekuwa inaharibika zaidi. Kwa hivyo tuweze kuwa na subra. Kenya ni nchi ambayo ina uongozi mzuri chini ya Mheshimiwa William Ruto, na serikali hii inasikiza. Ndiposa tumeweza kuhakikisha kwamba tumepunguza ile riba ya VAT kutoka asilimia 16 mpaka asilimia 8, na imepunguza mafuta. Mafuta yote sasa iko chini ya shilingi 200. Yĩngĩ Mwaura nĩwakũlya ateti na mũno kuma ngalĩko ya ũlei kũeka kũlikya maũndũ ma siasa nthĩnĩ wa thĩna wa mauta na ũla ũendee na ũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa nthĩ kĩvathũkany'o. Wale ambao ni wapinzani wetu, tafadhali, hata kama mnataka kukosoa serikali, tunawaambia kwamba msiingize siasa za kujitafutia umaarufu, msiingize siasa za kuenda kuwahadaa Wakenya na kusikiza propaganda. Na tuwaulize, je, nyinyi mnasimama na wananchi ama ni nani ambaye mnawakilisha? Kwa sababu kutokana na msimamo wenu, sidhani mnawakilisha mahitaji ya Wakenya. Na nyinyi, je, kuna uzalendo wa kutosha wa kuhakikisha kwamba mnaangalia fauka ya mambo yote, je, mambo yako namna gani? Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Ngwatanĩo ya mabishop ma kanisa wa Katoleki ya KCCB nĩyaendeea kũtũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto ĩũlũ wa ũvalũku sektanĩ kĩvathũkany'o yĩvo ya ũiiti na kĩsomo, na o ĩngĩ wongeleku wa ũneeni wa naĩ katĩ wa atongoi o vamwe na mbũlĩĩli. Nthĩnĩ wa ũtũmani woo, mabishop aa nĩmakany'a ĩũlũ wa ũthũkũmi mũthũku walany'onĩ wa ũiiti wa SHA, o vamwe na wonzu walany'onĩ wa kĩsomo wa CBE. Mũlei Mũlinge na livoti ĩĩ kwa wĩthĩano. Ngwatanĩo ya mabishop ma makanisa ma Catholic maineena kya mbee nĩmakosa ũtũmĩi wa mbũlĩlĩ kũkũnanĩ ũteti vaa nthĩ ya Kenya. Kuma yũkĩlya makũlyo nĩkĩ mũvĩa wa ũsesei ũtaesa kũvya ĩtheka mũtuo ũũ. The proliferation of the culture of goons used to intimidate, bring disruptions in meetings, and even kill can only thrive if it is sponsored and protected by powerful individuals. These goons work for their paymasters, who can easily be identified by our criminal investigators. Moreover, it is happening in the sight of those in charge of security in our country and even our law enforcers. Mabishop aa angĩ maikosoa silikalĩ ya President William Ruto kwa kĩla mawetete ũvalũkĩte kũthĩnĩkĩa mũvĩa wa ũiiti kwĩsĩla kĩnandũnĩ kya SHA kĩla kĩthĩĩtwe na maweku. The SHA scheme is meant to work seamlessly for all players so that patient care is assured. However, this is not the case. The overall performance remains poor. The parliamentary report on SHA by the Departmental Health Committee makes it clear that the scheme has serious shortcomings. The role of Digital Health Authority, DHA, in the SHA processes concerning the rejected and returned claims also needs to be clarified. We believe it is within the power of the government to look into this problem and provide a long-lasting solution, as this situation undermines the protection of human life and dignity. We should not continue going in circles at the expense of human life in need of medical care. Mũvĩa wa kĩsomo kwĩsĩla mũtalatala mweũ wa kĩsomo wa CBE naw'o ũkosolewa kwa kũweta kana kwĩthwa ũtasingatĩtwe ũndũ vaĩlĩte nĩ silikalĩ. CBE was introduced on the justification that it would prioritize practical skills, creativity, and critical thinking. As we have come to know it, CBE is capital intensive. It requires more teachers, equipment, and financing. We implore the Ministry of Education to urgently constitute a multi-sectoral team to study, properly evaluate, and design in all understandable and overt manner how the CBE system can properly operate. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũitiana na Mũlei tũthi Mombasa. Amwe ma ma MCA kuma kauntinĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya nĩmatũla mũtĩ maseneta kwa kĩla meũweta kana maendee na kwonzya silikalĩ sya mĩtiũko kumana na ngusanĩsyo sya kĩla ĩvinda katĩ woo na magavana. Ma MCA aa yu nĩmaweta kana ngusanĩsyo ii nĩivalũkĩtye vanene mbunge sya kaunti na kũtuma ma MCA malea kũtambũlĩkana, na vala makũlya mbunge ya Senate kũthũkũma yĩ mũamba na mbunge sya kaunti nĩ kana kwaĩlya silikalĩ sya mũtiũko. Angelina Musee nũkũlivoti. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa ĩkomanonĩ yĩla yĩetete vamwe maovisa kĩvathũkany'o ma silikalĩ kũneenanĩsya wĩana na ũthũkũmi wa mbunge sya kaunti nĩ kana kũĩkĩĩthya ũtongoi mwaĩlu na kũlũngwa kwa ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaunti. Ma MCA aa nĩmatũla mũtĩ senators kwa kwa kĩla makũweta ta methĩĩtwe maivalũkya silikalĩ sya mĩtiũko nĩ kumana na ngusanĩsyo syoo na magavana. The problem we have is the senators. The senators are the one who are the problems with devolution. They are the one killing devolution because they are doing nothing. Fighting with the governors does not mean that they are doing accountability. That is not accountability. There's ways of doing accountability. But I'm telling you, the senators are making governors to be their milking cow. All the time they are just calling them names, but we have not seen anything they have done since they called the governors. Senate imetuangusha kwa mambo ya ward based. Unajua, kama tungekuwa na rasilimali ambayo tunaweza sisi wenyewe kuongoza vile MPs wako na pesa ya CDF, tungekuwa na uwezo, kwa sababu saizi unategemea yule anakupakulia ndiye ataamua utakula chakula kiasi gani na utakula saa ngapi. Nĩmaweta kana ngusanĩsyo ii no ivikĩĩe kũvalũkya mbunge sya kaunti na kũtuma ma MCA matavikĩĩa kũtambũlĩka nĩ kumana na ũthũkũmi woo. Since the devolution, we have never seen a governor take it to court because of the finding of the Senate. So they are just toothless. They are just trying to get money from the governors. That is their work. They are not protecting the devolution. They are killing the devolution entire. Sisi hatujaamua kuwa na vita na magavana. Tunafanya kazi yetu, lakini lazima tuwe na uhusiano mzuri. Ile utasikia watu wanasema ambao tumeweka, walikuwa wanatarajia kwamba tukuwe ni watu wa kulumbana kila wakati, wasikie kelele, watu wakirushania viti kama zile siku za makansela, watu ndio waseme tunafanya kazi. Matokeo ya kufanya kazi ni zile miradi ambazo zinaendea wananchi, ndio inaweza ikuwe kipimo. Yu nĩmakũlya mbunge ya Senate kũĩkĩĩthya nĩyathũkũma yĩ mũamba na ma MCA nĩ kana kũlũlũmĩĩlya na kũĩkĩĩthya silikalĩ sya mĩtiũko nĩsyavikĩĩa kwaĩla. Na changamoto kubwa yenye tunapata, kwanza kama sisi viongozi wa kule mashinani, MCAs, unapata hatujakuwa na sheria ambayo inatuweka sisi wote pamoja kuweza kupata rasilimali ama ugawi wa hizi fedha zenye zinatoka kwa taifa kufika kule mashinani na kuweza kuhakikisha kuna usawa wa maendeleo. So kila wakati tukiongea kuhusu ward fund, tunaongea kuhusu ward fund, tungependa tukuwe na sheria moja ambayo itachunga hizi wadi zote nchini Kenya, kuhakikisha kuwa kuna maendeleo inafanyika kila mahali pasipojali whether wewe unaunga mkono serikali, yule kiongozi mwenye amechaguliwa, ama haumuungi mkono. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Livoti ya mwĩĩtu wa Mose ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ, na ndaendete ĩkũlyo nĩũkũlĩtwe nũkwĩtĩkĩlana na mabishop ma kanisa wa Katoleki kana silikalĩ ya President William Ruto nĩvalũkĩte nthĩnĩ wa sekta kĩvathũkany'o, yĩvo sekta ya ũiiti na sekta ya maũndũ ma kĩsomo, na o ĩngĩ maũndũ ma ũtongoi, nũndũ mabishop asu ungu wa mwavuli wa KCCB nĩmekwasya kana Kenya ĩtw'ĩkĩte ya mbũlĩli na silikalĩ nĩyaĩlĩte kwosa matambya ala maĩlĩte. We wĩasya ata kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na o ĩngĩ nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye maũtũmani atatũ. Ve mũndũ ũkwasya, ũsu nĩ ũkweli mũthei, nĩ captain wa Ikanga Volleyball Laban Musyoka. Ũngĩ akasya, yĩĩ ve na ũvalũku mũnene mũno, ndanaweta ĩsyĩtwa, na ũngĩ atawetete ĩsyĩtwa nake asya, yĩĩ nũndũ Ruto atwaĩte Akenya makuthunĩ. Naku we wĩasya ata? Nĩngũsyokethya ĩtina wa ndatĩka o nini twauma ũthyũmũonĩ na maũvoo mbeange, na ĩndĩ ndimina ndisoma maũtũmani maku. Kwoou endeea na kũmatũma. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya nduuthĩ nĩsyakũsĩĩwa maovisinĩ ma kyama kya UDA mũsyĩnĩ wa Kitui, na ĩndĩ kĩĩ nĩ ĩtina wa amemba amwe kana amũika ma kyama kĩĩ kwĩyumĩlya nthĩnĩ wa maovisi aa na kumaalya kya vinya amemba ma UDA kuma Kitui Rural na ala mekwĩyũmbanĩsya kũneena na andĩki ma maũvoo ĩũlũ wa ngusanĩsyo sya ũtongoi. Amũika aa nĩmaweta kana mayĩsa kwĩtĩkĩla ngusanĩsyo sya kĩnthĩnĩ kyamanĩ kĩĩ kĩtongoew'e nĩ President William Ruto, na vala amemba asu malasimĩka kũneena na andĩki ma maũvoo ũtee wa lelũ vaasa vyũ na maovisi asu ala me mũsyĩnĩ wa Kitui. Onesmus Kyalo nũkũlivoti. Mũkutano wa amemba ma kyama kya UDA kuma Kitui Rural na ala makwendaa kũneena na andĩki ma maũvoo kũkony'a ũtongoi wa kyama kĩu kuma ku Kitui Rural na ũla wĩvanĩtwe kwĩkĩka ovisinĩ wa kyama kya UDA mũsyĩnĩ wa Kitui, no kana kumaalũkya monyungunyĩsyo moo kũkony'a ũtongoi wa kyama kĩu ku Kitui Rural, ala maweta kana ũtongoi woo wĩthĩĩtwe wĩ mũthũku, kũlea kũmakony'a maũndũnĩ ma kyama na kũlea kwĩthĩa na umĩlu, nĩmo maalũkyo kya vinya nĩ amũika ala me na ũthatu. Amemba aa meteelete kumya ũneeni woo nthĩnĩ wa ovisi ũũ, amũika aa nĩmo mamathokea na kũmakuthũla kya vinya ovisinĩ ũũ. Amemba aa meiwete ũtongoi woo kũya Kitui Rural wĩthĩĩtwe ũte na umĩlu mũvaka kũkony'a ũnyuvani ũla ũkĩte wa kyama kya UDA, vala menda ũtongoi wa kyama kĩĩ kya UDA ũkamba ũlikĩlĩle katĩ no kana kwĩkĩĩthya nĩmawakilishwa kyamanĩ nesa. Leo tulikuwa na mkutano pale kwa ofisi yetu ya Kitui County ile ya UDA, kwa sababu ndio ofisi ambayo tuko nayo katika Kitui County. Hatuna ofisi katika mashinani kama Kitui Rural. Na jana nilipigia admin wa ofisi ya UDA katika Kitui County, nikamjulisha ya kwamba tuko na jambo tunataka kuongea kama wanachama wa UDA, kwa sababu tunajua tunaelekea wakati wa grassroots elections za chama, lakini tunataka kuuliza katika chama yetu ya UDA, tunataka kusema Kitui Rural hakuna uwazi wa ile mipango ya mambo ya grassroots. Kuna watu wanatoka hapa wakijiita viongozi, wanaenda pale State House, wanapatiwa mipango ya kuja kuendeleza mambo ya chama katika Kitui Rural, lakini wakikuja wanaenda kamukuji yao, wanafanya kama ni mipango yao peke yao. Ona wĩ o vo, matanamba kũneena na andĩki ma maũvoo nĩw'o amũika aa mamavithũkĩa, vaa maũndũ monthe mayaalyũka na kwĩthĩa mũgũũ nĩ ponye, ivĩla syĩkongethw'a ngũtanĩ, visa wa portrait wa mũtũtia Raila Odinga ũla wĩthĩĩtwe ovisinĩ ũũ kuma kũtiwa nĩ thayũ kwake ũyĩkw'etheka. Amũika na ala me na ũthatu mwingĩ ĩtina wa kũkuthũla amemba asu ma kyama kya UDA kuma Kitui Rural nthĩnĩ wa ovisi ũũ, nĩmaweta kana mayĩtĩkĩla mũndũ o na ũmwe ete ithokoo katĩ wa atongoi ma kyama kya UDA Kitui. Tunataka kusema hivi. Saa hii Kitui hatutaki vita ya watu wenye wako kwa UDA. Tunasema hivi, ya kwamba Kitui West tuko na Muasya. Pale Kitui East tuko na Nimrod. Pale Kitui South tuko na Kaki. Mahali kunaitwa Kitui Rural tuko na Mheshimiwa Mbaki. Tunasema hivi, watu wa Kitui tunatafuta kura za Ruto ndio aingie tena mara ya pili. Amemba ma kyama kĩĩ kya UDA kuma Kitui Rural mesa kũneena na andĩki ma maũvoo ũtee wa lelũ nza wa mũsyĩ wa Kitui vala maumanĩa kĩko kĩu. Lakini tumeshangaa kuletewa goons za Kitui Central pale kwa ofisi, wakatufukuza kwa ofisi, wakavujavuja madirisha. Tunataka kuuliza, na tukaambiwa hapa si kwetu. Tunataka kuuliza Bwana Kawaya, hii ofisi ya UDA ya hapa, ya Kitui County ni ofisi yetu katika eight constituencies. Sasa tunataka tujue kama tunafukuzwa kwa ofisi, mnatuambia aje? Tunataka kusema kuna shida iko Kitui County, upande wa viongozi wale tuko nao, hatuwezi kubali tunasukuma na watu wanatuambia hapa si kwetu na wanatufukuza. Sisi wote ni watu wa Kitui County, sisi wote ni watu wa Kenya, na sisi wote ni watu wa UDA. Na vandũ vu nĩvoka kaũ, na twalũngw'a, na syoo syooawa, na visa ya mũnene witũ Laila mpaka yowawa. Nĩtetwe vu mĩkola, na yeetwe no andũ ma UDA. Kwoou nĩtũkũkũlya Kawaya, tafadhali, vatonyeka twĩw'ĩe tei andũ ma Kitui Rural na Kitui kyonthe, ĩtha twĩamba ũvika kwondũ wa thĩna andũ ala ũũtũma. Na ala ũũmatũma masya andũ nĩmei kwoo, methi andũ 13, methi andũ 12. Nithyĩ twĩtw'a ta twathĩnĩkĩe kĩama kyu mũno. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Twĩtiana na isu sya UDA na ngusanĩsyo syoo, tũsyokethye kaunti namba 16, Masakũ. Amwe ma ene nthĩ kĩsionĩ kya Mũmbũnĩ, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmaleana vanene na kĩla meũweta ta vena mũvango wa kĩmanyĩsyo kĩnene kya Scott Christian kũtava kĩtheka kyoo. Kĩwanza kĩĩ na kĩla nĩ kya eka mbee wa 3, na kĩtũmĩkaa nĩ amũika ta vandũ va kũthaũkĩa, katĩ wa maũndũ angĩ. Ene nthĩ aa meweta ta matelemile mũno kwona andũ ala meũweta ta maumĩte kĩmanyĩsyonĩ kĩu mayĩkĩa wiio kĩwanzanĩ kĩu, o tondũ Daniel Mwongela ũkũelesya nĩ kana maovisaa kuma Scott nĩmenda ene nthĩ aa kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo kavinda kala ũsũngĩo wa kũtũa ũendee kũmanthwa kumana na ngusanĩsyo ii. Ene nthĩ aa mena ũthatu wa kĩtai nĩmaelesye kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kĩwanza kĩĩ, na kĩla kĩthĩĩtwe kĩ kya ũunĩko mũnene kwa ene nthĩ ala methyũlũlũkĩte kĩmanyĩsyo kĩĩ maũndũnĩ ma mathaũ, mbũmbano, katĩ wa maũndũ angĩ, kyoswe. Nĩ ũvoo wa kĩtheka Scott menda grab kya community. Twenda ũmakany'a tũmee kana kĩtheka kĩĩ nĩvo syana sitũ mbee wa 1000 kĩla mũthenya syũkaa ũthaũkĩa. Na ĩla meũka makosa kĩtheka kyu, nĩ nzĩa ĩmwe ya kwĩa syana sitũ silike ndawanĩ sya ũlevya syĩsĩlĩte super highway. Kwoou twĩng'ang'ana na Scott, twĩlika maovisinĩ onthe ma selekalĩ, na onetha yĩ bidi tũende kotinĩ, nĩtũũthi kotinĩ nũndũ kĩtheka kĩĩ ti kya Scott. Kĩtheka kĩĩ nĩkĩtethetye mũika witũ. Syana sitũ ila syaĩle ĩtha ilikĩte mĩandaratinĩ, syumaa sukulu ilikĩte vaa. Ala ma mũika manaandĩkiwe oyu maumaa wĩanĩ mokĩte ũlika vaa. So nĩ kĩwanza kĩkipĩte syana sitũ busy na iketha syĩna kĩtindo kĩ kĩtumi. Kwoou ithyĩ twenda kwasya ona kwa atongoi maitũ, twĩmũvoya mũũngame naitũ, nũndũ kĩĩ nĩ kĩndũ kĩũtũkony'a, kĩũtethya nzyawa sya oyu na nzyawa syũkĩte. Ũndũ wĩ o vo, Kivu wa kĩsio kĩĩ nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na ũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte kũete wĩw'ano katĩ wa ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ na kĩmanyĩsyo. Or they should embrace peaceful coexistence between the institution and the neighbors. And secondly, we will go to the Department of Investigations, because members of the public are claiming as though some of the things were not done right. Vala namo nthĩnĩ wa ũsũngĩo woo, atongoi ma kĩwanza kĩĩ kya Scott maelesye kana nĩmekwĩtha yu maimantha nzĩa ingĩ sya kũatĩanĩa na ene nthĩ na kũmantha na kũete wĩw'ano katĩ woo. Na ambapo tumesikia kuna watu wanatembea huku with the assistant chief and the chief, doing survey work of a community field, which we totally disagree with what they have been doing. Alafu tukiwa hapa tukaambiwa na watu wa bodaboda kuna watu wanazunguka huku wanaweka beacon. In fact, tulienda kuwapata wakiweka beacon kwa community people ambao ni majirani wa hiyo Scott, pande ya ukienda King'ang'ani, na tukawasimamisha, because when you are doing a process, you must involve, you must have public participation, kuhusisha wale ambao ni majirani wao. Ni kutafuta suluhisho between you and Scott. Si sawa? Hakuna vita hapa. Hata mimi nashangaa ati hata mtu anasema sijui nini nini Scott. Hapana, ni tunatafuta suluhisho. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kĩwanzanĩ kya Scott, ĩtina soko wa Mavivi kauntinĩ ya Masakũ. Na mũthya nĩ kana amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya sukulunĩ wa mũsingi wa Saint Mary's Tala kũya Matũngũlũ nĩmo asindi vaa Kenya nthĩnĩ wa kĩlumĩ kana creative dance, ĩtina wa masindano ala matwaiwe kyumwa kĩĩ kũya kauntinĩ ya Nyeri. Maineenea sukulunĩ woo makomanĩte na asyai na ene ianda angĩ, amanyĩw'a aa nĩmaelesya ũtanu woo ĩtina wa kwosa ũsindi, na yu mena mea kũtambũka State House kũtanĩthya President William Ruto. woo. Mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, Rosemary Kamwanza, nake nĩwenda asyai kũeka kũvitha amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya na kũmatwaa masukulu kũtetheesya kumĩlya inengo syoo, kwĩthĩwa kĩsomo kya CBE kĩnengete mavuso amanyĩw'a onthe. Boni Mũtĩsya nĩ livota witũ. Caleb, ũla nĩ ũmwe wa amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya sukulunĩ, nĩwaelesya kana mena ũtanu ĩtina wa kĩthito kyoo kũsyaa matunda mosa ũsindi vaa Kenya, na yu mena wendi wa ũthi ũtwaĩĩsya kĩla manekaa mbee wa President William Ruto. Aiweta kana ala me mamutha me mwanya maĩle ũvathũla kwĩthĩwa nĩo amanyĩw'a ta ala angĩ na matonya ĩka maũndũ manene. Tulienda Nyeri National Drama Festivals, tukaperform huko vizuri na tukashinda hii trophy. Na thank God tulishinda juu kuna watu wengine walikuwa wanataka lakini hawakupata. Mtu aki able difference, unaweza fanya kila kitu, na si ati niko kwa wheelchair siwezi fanya kila kitu. Hadi wewe uko unaniwatch kwa TV unaweza fanya kila kitu. Emma Musyoka, ũla nĩ mwalimũ wa amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya sukulunĩ, nĩwaimathuthya alimũ ala angĩ namo kũendeea na ĩkĩa kĩthito na kũkwatĩlĩĩla amanyĩw'a aya kenda matonye kwĩaya na kwĩany'a inengo syoo nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o. I deal with learners who are differently abled, but they have a lot to do. When you see them, they can perform just like the regular learners. And we are very happy about it. Wherever I'm training them, I feel happy. When I see them nurturing their talents well, I feel very happy and I'm proud to be a teacher of special needs teacher. O ta ũu, namo asyai maithuthw'a kũeka ũvitha syana ila syĩna mamutha me mwanya na kũsyumĩlya kenda imanye maũndũ ala itonya kwĩka, kwĩthĩwa kĩsomo kya matukũ aya kĩnengete amanyĩw'a ĩvuso ya kumĩlya inengo syoo nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o katĩ wa maũndũ angĩ ma vata nthĩnĩ wa kĩsomo kĩla kĩvo. Nataka pia nitoe changamoto kwa wazazi ambao wako na watoto ambao wako differently abled, wasiwafiche kule nyumbani, wawapeleke katika shule kwa sababu shule zipo. Hata wakati huu ninapozungumza, kuna mfumo wao ambao unaitwa stage based, ambapo wataanzia grade 3 at foundation level, waende pre-vocational na waende kwa vocationals. Kwa hivyo, tunaomba sana wazazi wakiwa na mtoto ambaye ana ulemavu fulani, msifiche wale watoto. Katika shule yetu tuna huo mfumo wa stage based. Ndio wameibuka washindi Kenya mzima kwa creative dance. Ombi letu ni kwa kila mzazi, usifiche mtoto. Hata kama ni physically challenged, anaweza kuwa kwa manufaa. Maana kwa mtaala wa masomo ya kisasa, kila mwanafunzi ako na nafasi ya kuwa mshindi. Yaani, tuko na ile 100% transition. Hiyo tunashukuru. Ombi letu kama shule ni kuwa hao watoto wako na ombi kubwa na wanatamani sana kupata nafasi ya kumtumbuiza rais wetu Honorable William Ruto, aone vile hao watoto walijitayarisha. Chenye tunawakumbusha wazazi, tu support shule na tukuwe wa makini katika maendeleo ya shule. Kuma Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boni, na vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo. Ĩndĩ wĩthĩwa ũte ũseo ngaumaala ndasomete amwe ma maũtũmani menyu kumana na ĩkũlyo yitũ ĩla nĩũkũlĩtye-ĩ, nũkwĩtĩkĩlana na mabishop ma kanisa wa Katoleki kana vena ũvalũku maũndũnĩ ma ũiiti, kĩsomo na ũtongoi vaa Kenya? Na yu maũtũmani kauta, ve mũndũ ũkwasya yĩ silikalĩ nĩvalũkĩte nũndũ kwitũ mũtitũ wa Ndoa, ndawa sya sukalĩ tũthooaa makemesti, na mũndũ atũlĩka vandũ no atwawe Kĩtui sivitalĩ mũnene, na ũte na mbesa ũkaũmĩa wĩ mũsyĩ, na wavika sivitalĩ wa Kĩtui ũũtũmwa syĩndũ ingĩ nza wa sivitalĩ. Nĩtawa Kĩtheka Nguthu, Kitui East, mũtitũ wa Ndoa. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa ũtũmani waku. Ve ũngĩ ũkwasya kana sivitalĩ syonthe syenda SHA na mbesa nĩ maũndũ kuma Malawanĩ. Ũsu easya kana sivitalĩ athi syenda mbesa na SHA. Aha. We easya no kwĩtĩkĩlana na mabishop asu. Ũngĩ easya vena ũvalũku mũnene vyũ, na ĩndĩ ũngĩ akasya ũiiti nũthũkie mũno sivitalĩnĩ mbingĩ. Asante. Na ĩndĩ nowe aĩtye kana SHA nĩ kũya mbesa sya mwene nthĩ. Ngalĩko ya YouTube, maũtũmani elĩ, ve mũndũ ũkwasya, yĩĩ nĩngwĩtĩkĩlana na mabishop, nĩ biashara siendee silikalĩnĩ nĩ Stephen Kathoka, nĩ ngalĩko sya Mombasa Mazeras, na ĩndĩ ũngĩ akasya, ĩĩ, kĩu nĩ kya w'o, ona kĩla mũndũ Kenya nĩwĩsĩ kĩu. Yasya mabishop maneena kya w'o, na mũndũ w'onthe Kenya, ũla wĩ Kenya nĩwĩsĩ kana kĩu maweta nĩkyo kya w'o. Na ĩndĩ mbĩtĩkĩle tũvike vau nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo na maũtũmani maku ala wethĩwa ũitũma nĩ mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũsakũa na kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane Wakyumwa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa twekĩwa yĩ kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo. Ĩndĩ kwa oyu, tiwa nesa kĩwĩoo kya kwaĩla. Na ũkethya na nothokya nthĩnĩ.